There's a song written by Mr. Frankie Douglas, so a guitar player, that is Song in F. Thank you.
Frank, that was really great. Would you like to introduce the other members of the group to us? Yeah, sure. This is Raoul Burnett here on timbales. We got Coco Causulea on congas. Eddie Feldman on drums. Greg Moore on trombone. Harvey Wineapple on saxes. Frank Grasso on trumpets. Slim Mitchell on bass. And Glenn Haddam on keyboards. And myself on guitar. And very nice too. I think all your nine guides come from different parts of the world, huh? Yeah, we do. Like Raoul comes from, I'll do it fast, right? Yeah. Raoul comes from Curacao, Coco comes from Suriname, Eddie comes from Suriname, Craig comes from California, Harvey comes from New York, Doctor comes from New Jersey, Slim comes from Guyana, I come from Curacao myself, and Glenn comes from Suriname. Quite a collection. So how do you get it together to get your music across? We had like a band since the 70s, and since 2 years we joined up with the horn section, and we make this kind of music now. Mm-hmm. This is the Shade Short. Huh? Yeah. Can you describe this kind of music that you make? I'm afraid I can just call it music, you know, just music. Mm-hmm. And how long have you been together as a group now? For 1 year and a half, about. Mm-hmm. Nearly 2 years. And where do you play here in Holland? Everywhere. All kind of things, you know. Sometimes we play for dancing people, sometimes we play for listening people, sometimes we play for radio shows. So it's all in one. Is Holland quite an international scene in the music world? How come all you musicians from different parts of the world can get together here in Holland? I think, yeah, in Holland you have a lot of different people from different places and countries that run into each other and try things out. So I think that's what's happened to us, you know. Are you trying to get across any kind of message with your music? I like people that listen to it like it. Just to be happy? Yeah, just to be happy. Well, you certainly got us happy and moving this afternoon. Thank you very much. Right on. Our very next tune is, another tune that's been written by a guitar player. I don't have to call the name anymore. And that is Para, something really funky. Thank you.
Douglas, aquí rato nos escucha una canción de Bozán, una propia composición que se llama Poodle Boy. ¿Vos puedes contarme algo más, DJ? Seguro. Poodle Boy es una cantiga con nuestro escribí, para el grupo, para tocar jugón. No solo tiene nombre para mí, nuestro escribí es jugón como cantiga para experimentar con él, ¿no? Ahora nosotros comenzamos a trabajar con su parte rítmica, ella sale extraño. Ella sale extraño, una douche. Sí. Pero Poodle Boy está con suave, está, ¿no? Mígamen, no me chicume, no se me paga nada, no, con el vacilón. Pude lo que me en vacilón, con dos gente que está corriendo en auto, que está trana, sin easy, que cosa, y va en la calle, enjoy life, que cosa, ¿verdad? ¿Cómo es? Sé que me en Poodle Boy, vacilón. Ahora, ¿vos te considerabas más como un Poodle Boy? No, no. Porque me en Poodle Boy está jugando un sentimiento, me que trento un tiki Poodle Boy. Yeah. Tiene un tiki de Poodle Boy, dice, tiene gusto vacilar de vez en cuando, ¿vale? Ma como de. Ok. Danke, entonces, la que no escuché, Lendo. Ok. Thank you.
Frank Douglas, gustosamente mi quero appuntare lo seguente. Come ti viene la composizione? Dove certa ispirazione, diciamo, cosa che ti mira, o dove altra musica che ti ascolta? No, per scrivere una composizione, mi stai di ispirazione, mi dà a essere che è con chi mi tocca la canzone. Se mi scrivo una canzone, per me, tengo un hobby cosa personale. Un momento di vita. Para mim refletir um coisa com a sinti ou com a passa da minha cabeça. Com uma melodia, então me tava que com meu amigo não, então eu tive uma composição. Se me escrevi uma cantica para outro ende, para somente escrevi outra cantica para outro ende, para sinti, que coisa, não é? Eu era me sali de um, eu era um ende tá nami, um underwerp, para me escrevi ribaje. Onde ando bisami, ok, escrevi uma cantica, me cita tal e tal, me cita assim a largo, não estou a usar para um cine, ou não estou a usar para um coisa para televisão, para que coisa? E se identificando com a guitarra, não tem um único instrumento que está tocando? Ou está assim, outra coisa, não, sim, a parte disso? Sim, eu uso outro instrumento também, eu toco também, eu toco ali mais coisas com cuerda, então me gusta buscar minha harmonia na riba piano. Questo è più facile. Anto, mi gusta percussione. Sobre... Per se vota si è professionalmente? Mi da si è, ti invia, mi da si è riva gravazione anche. Come mi da due piadeni. Anto, ti invia, mi da l'altro, e si è questa percussionista, verdade. Anto, è sempre cosa differente. Sobre composizione, per me, è un momento di vita. Cambia sempre. Come dico, un po' maniera. Special para trazer uma composição. Ah, compreendi. Pero é ambiente que traz composição. Sim. Vou por explicar-nos e dar-nos uma aclaração riba é composição pollution. Sim, é palavra pollution, tá para ver para sumir. É composição, é uma composição normal, é uma canção que nós atrás, não sei a me caminha de uma primeira instância, mas é uma canção que está. E ti basta bala, né? E ti vai. Che mi non sai, a me cammina per me. Dopo che non so capire grave, ti ho un po' suoni da strano, riba di. Non so riflettere, riba pollution. Ora non so come sai grave come un cine. Non so ti ho cose di fabbrica di pollution, tutte le cose per atrás. Allora, sì, non mi decidi che io mi canzone pollution, né? Però in base è una canzone normale. Una canzone normale, questa suona sushi, non sei a me pollution. Bom, danke to, e bom, te deseo tu éxito con pollution. Thank you.
Frank Douglas. La manta una composición divo. ¿Vos puedes explicarnos algo de eso aquí? Sí, la manta una cantica cos de sentimiento. Cos que te sientes para den. Pa ora que te pasa un cos que te pasa den vida, un cos que te sientes para den. La manta cantica como escribe ora más sali que show. Más sali que show de un turné que nos atraca un grupo de Antillas, anto bayendo back na Holanda nos con un boto. Anto riba bota mas kibi la mang. To pese ma dune number la mang. Ta mo ni. Na momento ko bata sali, bo na si mita bata sali bai ke mendi. Bota ya bo pensiero na si mita bata na mi patria, mita bata na kas. No se toca na estu cos weekend na bo conoce, bo mesa ko costa bai. Anto un so ti tristeza ko bata in ora bata bai, to ko ne. Bota bota in bo cos na demo cabeça ainda, bo bon tempo na ko pasa. O sa ko papo ne tu cos junto. La man che bisa, sì, mi patria te ainda, anto mi da contento come ta batainan. Yeah. Ora, ti magri pun travelo, vota kere vota ningani by back a trove? Sì, mi da kere vota by back sigur, perso, ta mi lugai ta ina mananse, anto mi da kere vota by back sigur. Ok, danke, anto la che non scuccia è composizion La Man. Thank you.
Salsa is Spaans voor saus. En in die muzikale saus zitten allerlei ingrediënten, kan je zeggen. Afrikaanse, Amerikaanse ook. En Indiaanse, ook Europese. Maar salsa is niet echt als het niet de pan uitswingt. En, nou, dat doet het hier, hopen we. Ze spelen mujer, en dat betekent vrouw. En het gaat over de ware liefde. Evolution 2000. Que te acabe de reconocer. Para mí de mujer no tienes nada. No te quiero, entiende de una vez. Era tu nombre y ahora estás olvidado. Y ahora sí encontré mi felicidad. Pagarás por quererme disfrutar, tú vas a ver. Y ahora sí he encontrado una mujer. Ahora sí he encontrado una mujer. ¡Sí! Ella me da de todo, ella me da dulzura. What goes on, body and soul and history. Let's go crazy, throw your panties on the stage to welcome Mai Tai! Thank you.
Yesterday.
Nummer.